iga abaremi abo muna bara etore no gukumia no tokuborio omurayi ito gabana etogogosorora into okobori chikura na into ngokobori tore ngotobwate siori asobori miobwechae abatere gitaba ngonya gocha bare buo asobisi yao mate bagocha bacha gukungaina no barigerie echiro kyoko barigeria onya bagenda koibera abaremi tware gwanja na batere gitaba gabana into na etu acheire bono nwanje gokonyo omoremi oyo mutakoroji munachandegeta abana baite baseri school pesa nchiyo the 9 months account yekere yakoretu itumbe nyamache tebwati bonus lakini bono iga abatere gitabu mbaiyo bono bakari bukamba bachire kwibisa bukamba gokora omugutano bukamba namba akorera chi hoteli ejire bosongo ba esaurwa maete na abaremi abeturange ntomanya ngi bakari kugamba ororo igo bono tware gwanja iga egende igikorugu most content kerusi wo muna e body kiamani ogoruguna Ken Kaburi atkwana atebya abaremi negine gendo aba science bacha bakoibera abaremi barangirite abateregita Nairobi abateregita abari babagukana na egentege moko tatebi na tujiko na cyabari mtigiro ntoramanya gwika tujiko tebya abanyene barabu akagenda ari aba science aba kayibwana muna bayibwana nete bagaje gusakura umuremiji cyane bono nari goteba ntubwa ati imani n'abateregita aba ntubwa ati imani body ya itumbe na nyamaje Mr. Governor, Your Excellency, nyakyura konyo umuremi oyo. Ekiagana naye mambi ene next year, nechukuro gocha kubuli umuremi oyo. Totora ikachukura, etotage totorente minister ya agriculture. Osaba n'abarimi bamintu. Arente minister ya agriculture gwetira murayo itoruto. Ruto nero tobwate nane nero toko achukura. Ribedi gwaro. Ono muntu wanje to umuremi. Omo minister oyo ache naye gabana tobwatera nano mweno itokuruguna PS Mr. Isaboke nero manyete ache bache baisaranse se factory ya nyamache bache baburie ebintu ebya bari mitokore na bitu byawoniwe amarema one tu mansae kibese kinya account kijibegere emete ito ya one tibu ngaiye kibese kibairete ono na cheki tokorera ngaki abaremi abana nabo tora abana baketoroje lakini abange bakare migondo bakure mioyo osekorie tundu wali emaiga tebwati chae bono esa uri cha yagire mangirito esa uri abarayaba barenga abarayisita nyaki abarayisita barete nengiboka moise gweta moeta bantabi batenengete ebabwata mali ebabwate kigari ebabwate kinyomba bagaje gikoroba ebabwate chipa meeting bakora chipa munabone bakara bakora meeting chipa abya sakuru kuna Machakos koruga abantu batere tabanya mira no barengera ne last time ekera ba umira nete bosongo bare gukwana yore most content ekera Kenneth Kaburi atoeresta most content ningi na no boibi bakateba bone to gocha kurwangega togende turigi marriage na jibiko bakana esabari entame muna kiara wensi cyabo imagine ki hoteli ngire bosongo ki hoteli ngire nyamira ki hoteli ngire keroka bare gocha baisaransanyo batagete kwa ki hoteli ese bakonya kuragira bakukwana iki bakoruera korwa baka Machakos bakori kibese cy'abarimi igo bana na kiki togoteba nga abarimi ngwanje more torisa simbaga abana atokonya manganaya simana ero totageta manganaya atokonya igoro yicaye bono into Your Excellency into naye tuacheire gana abana baite barisiko abangina mbabwati nyone kianga bakubeka abangine bagotara inse bagotaja inse bosa abanta aba batenenkire mono abanta abe babwata Maria mange kigarie bago chenji muna kianga bono gakiga bana njoko tokonya manganaya ekiagana naye no chocho gotosaba jikura ngwanchoro toro serio mugutano nyamache omwako yo tara ikanyone pona sieye tumanye tokotebya mali muna ibere abantu abwe bago tabubuo bacha bakongaina ne chiro ko barigeria abantu aba ngocha bare ngoko ibere bare nyone kigali girio begetari jirali basaba because this dangerous people abana abantu batagito ko irakera yari buye bago bacha korire ngikero boko jikotaboka bago tonyo bintu mbiyari so ntobwati mani n'abantu aba mono muna korumasiga omotere gitochore tu onyago tare gitundu bari onyago cyabate igore amosya content echa muri ko iberwa eto bono na kitoko bona gabana amangana ya na ya oto kwa korenteire nkiora konye ntutu agira sorto korera ngaki Kenya ngimeiwe nyamira yonsi yewe masiga yonsi yewe n'abantu banyamache bonse babasi oitera ndiga gitundu bari cyonsi abantu batebe ndio monzo tagito mu butano nyamache omonene mono ogabana osabana baminto evento kende eto tagito kutumia omwana ito mu PS
mwana isaboke ndongera bakari kobeke factory ge koruguna ne website ekereto kobori ko jina arika iditie ase abantu abatumye tamangane mitandao IT ebagote website eri koira gwetani 100,000 lakini bona ge jibesa chiaso kigo sabara sebra jigoroswa echire 1.2 million mwete echire chibesa chino bona ga kisi mugabana gabana kiora to konye kerereke geikere nyonduto onde bwensi atabiruta mangana ya amuvazire na indu to korra ara ansere kerereke kya nyamache gabana cha ya nyamache gocha gabana no mata batageta bonsupi obabori mu chando kiori nyamache na kimaka tabani mamindu abamara tariego ndia mana sana so